Tu ah hi Falam ah cu do awk na sa rero si. Falam tla cu Falam tlun ah khi vanzam hmanh um dah lomi tufangte cu vanzam hi an ṭei awk pang pei maw ti tluk in vanzam kha a ra zuang si. Vanzam pathum pali in an bawm. Phunphun in an kap. An kap an kap an kap i ral ral bawmtu maw res an an ei in ding resen maw an meithal cerek hriamhrei thilri pawl maw thlak ding in naite an ra cumi khalah cun duh loin kan nau le pawl nih hi an rak kap an rak kap thih ngam rori in an nor ciamco i an thla thei lo an tum thei lo zianghman an tuah thei ve ca lo an kir si maw cu vek kha si DS lam mipin lam i kan ralbawi zo paziat an ra lut thei pei maw an run sim leh ding i Tu tla kan tong ngam lo dingmi le kan sim ngam lo dingmi tampi ummi pin lam in siseh, CNO CNDF lam in an ral do thu sim fiang sim rem an ti lomi tampi a um. Cu ruangah kan run rel lo ding. Zarhpi zan lam ah tampi in kan sut awk ding, kan rel ding, kan neh hnu ah tampi kan sut awk ding, kan rel ding. Falam kan neh zangzang lo a si le hnaihnok ngangai so kho. Tu Tidim nih bawh ṭeuṭeu si Tidim do ding kan si Brotherhood in Chin Ngi Nawng in. Cu ruangah cu cumi hrang khal a tlai thluh vek a si sinain Pathian thu thu va si aw sela. Kan ṭang ṭul, kan zuam ṭul, cun nei a karlak ah nei ngai i suk ṭhuimi tete tla um ko. CNC ti vek ti cun ziang tikah kan neh thei ding ti vek kan neh hnu ah teh a ziang pawl saw kan timtuah ngangai maw ti vek cu vek kha ṭul lo tu fanga hi piat piat ta ta in kan do ding mi kha si mei kan neh ding i tundinnak kan thleng thei hlan sung cu harsa kan tuar ding a bu le pe le ngapi um le kan nung ding timi kha kan ruah ṭul si ko cumi kha ṭawhlang i sikdat si kan sikdat hrimhrim kha khi kan elawknak ah kan suah ding tik cu si lo midang bangin kan unau hrek khat khi nengan i thiam tuk hai khawh ral kan do ne lo a si le palen B palen C ti ralhrang thawn tla tuai leh ding kan rel tlang ding ti vek kha kan i kan hei mi si lo piat piat ta ta ṭul hlan ding piat piat ta ta kan do ding kan do mi kan thei kan neh teng teng ding kan neh hlan lo kan do ding kan neh lo nak ding san tla um lo ziang ruangah ti le kan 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 zaten hi mipi Falam mipi khi zoh ning hmen u ralhrang lam ṭang i a ziang tin ma palen bi rak nei maw soft power rak ti pawl khi mi malte so kho ti tlak an si lo an hlo thluh ding rei lo ah tu vek ah cu vek a si lo piat piat ta ta i kan do ding tik cu si tu fang kan neh lo si le cu ti ngei na um nawn lo tu zan tla hi CNO lam CNDF lam upa pawl rak lut ding i rak sim ve ding tin tla kan tawlrel nain a ngaihnak um lo tu tlai vanzam a ra rero hel rero bom a thlak rero tu a ra rero lai tla um ti si tu rori hi maw cu vek dinhmun kan si cu ruangah a cumi hman kha tlansan loin thih le thih ti rorin an rak neih lungthing kan neih sunsun in an rak deng an rak phom kir ko in vanzam rori kir ko in phom so kho aw lim yaih men kan si lo zatlang yaih men kan si lo kan nauhak lai i Rembu nih tiva kiang ah a phom kha cu kan hmu i a kha vek men si lo tu van kau tlang ah khi kan nau le nih an phom so kho ka thi khal le kan phom so kho ti rorin kan neihmi tete in an phom an deng an kap an dawi suak si. Mai si deuh ah mipi pawl theih ṭulmi le ṭha ding a timi pawl muahmuah kha kan CCRC hotu Pu Saw Pu Min ama in mipi hnenah sawmngiarnak in ron nei sak ding i sin upati zannak thawn Pu Saw Pu kan ron lo sawm. Ole lungawi nasa. A hmaisa in tu vekin damnak canak thawn caan ṭha in petu kan Pathian a hmin ka thangṭhat a si. Kan kan zaten kan thei rero ko i tuzan ah a ra thlirtu ra ngaitu leilung tlun kil zakip i ummi kan Falam hna thlak kan ti pei cu kan Chinmi cun Brotherhood min in tu hi Falam hi kapawk na sa a si zo si neh ding na la kan neh rero ko i zo kan la thei ding ma ding lo ti kha fehpi rero a si cunah. Kan tuzan tla hi Brotherhood lam in siseh, Zolen kan unau lam in siseh, in ra topi Dr. Kenton tla te mithiam an si hi man lo cingin a hmel tla lang hrih lo tikcu te a run lang ding i cuvek siseh, cun Brotherhood lam i ṭuanvo neitu pawl tla an ra lut ding i cun hinah Zolen lam i kan saya dal ti pawl tla te in rak telpi. Cun mipin lam i kan DS tla kha run lang ding i kan i kha yang kan thei kim hnai lo i tong sual tla um pang ah kan ti a ra lut thei a si le cu amah deuh hlir kha kan rak ring deuh ding a si ruangah cat lo bang lo tein ziang tikah an man ding i raldo thawn thu tampi hnaṭuan nei khat lam khat lam ah online i Voikhat ah meeting pahnih pathum to hlir an si. Cumi ruangah khan cat lo bang lo tein rak thlir cio ula, rak zoh cio ula, cutikhan in share sak ula, kan mipi tampi nih an thei i ziang si kan ṭul, ziang si kan sam, ziangtin kan ṭangrual ding timi kha in mipi hnenah thehdar dingin mah rualpi cio, mah kawhhran cio, mah le khua tlang cio, kan group cio ah maw, kan friend, kan Facebook friend maw, YouTube ah maw in share sak cio dingah kan lo sawm a si. Cumi kha tu ah hi Falam ah cu dawawk na sa rero si. Falam tla cu Falam tlun ah khi vanzam hman um dah lo mi tu fangte cu vanzam hi an ṭei awk pang pei maw ti tluk in vanzam kha a ra zuang si. Vanzam pathum pali in an bawm. Phunphun in an kap. An kap an kap an kap i ral ral bawmtu maw res an an ei in ding ration maw an meithal cerek hriamhrei thilri pawl maw thlak ding in naite nan ra cumi khalah cun duh loin kan nau le pawl nih hi an rak kap an rak kap thih ngam raurin an nor ciamco i an thla thei lo an tum thei lo ziang hman an tuah thei ve ca lo an kir si maw cu vek kha si DS lam mipin lam i kan ralbawi zo paziat an ra lut thei pei maw an run sim leh ding i kan i hnak i thei fiang pawl in cunah nan hna rak tong u la kan nauhak lai nan mang ko lo maw Kawlram ah cu a lar zetmi Rembu tin rak lar i Rembu kha helicopter in an hual an hual an hual i lungto in a rak phom ti kha yang si Stalin min ta pa kha ti cu vek kha atu khi letnet kan neih sun sun ni kan phom kan deng si ve mei cumi rori kha tum thei lo ko in kan nau le kan fale pawl nih an tuah si film a si lo zatlan yaih men mi a si lo a tak rori in a si cunah kawl pawl tampi nih in ra bawm kan kiangkap khi Tawngpaing lam nih in ra bawm hinah Tidim ram lam nih in ra bawm Kale ka bawi nih in rak bawm a thi mi tla kan um hnuai hni hriamtuar tla kan um hnuai hni cumi karlak ah ziang si kan ṭul ziang tin kan tuah ding ti hi kan lo sawm hngai si rak ngai u la ziang kan ṭul timi zawn te ah kha kan tel tlang cio pei timi kha ka run lo sawm hngai i tu ah hi in ser sak u la cuticun kan kan mi le sa kan zaten tanrualnak ah cang hram seh brotherhood tanrual sinsinnak ah cang hram seh cun kan Falam mi siseh kan Lai mi siseh atu fang i ralhrang a dotu kan zaten lungrual ten kan do i kan neh suak theinak dingah cun mipi nih hi kan neh tengteng ding timi kha cu kan thinlung ah ret ringring ula ziangah tile brotherhood kha ziang vek a si khal le kan sung dah lo ding 24 ah Laitlang ihsin kin sin ding ralhrang kin sin ding timi kha a feh pi rero mi kha tu kha feh rero a si ko ruangah cucu kan kan ṭulmi kan sammi bawmawk kha thupi takin kan ṭul si Pathian hnenah thla kan cam ding kan dil ding sumpai ṭulmi kan kan pe lut ve ding kan thawh ve ding a tikcu rori a si tu hi cu ruangah kanmah ṭong hman thiam lo Falam ṭong hman thiam lo hmun dangdang in kan Falam ram ah lu an rak phum rero si ram hrangah dothlengnak ah timi ah luan phum in nunnak pek in taksa taksa peng kan ti pei cu ti kulet ingka kan ti pei cu khami pek in phunphun tang in tu hi do rero a si kan neh cuah co rero ko kan neh cuah co rero ko Pathian nih ziang tikah kan neh si timi in phuangter ding timi hi kan hngak rero ve mi a si ko Cu ruangah kan ṭang tlang cio pei, kan run thawh cio pei ti kha a hmaisa bik ah cucu ka run lo sawm hai sisela ka lungawi. Cumi tikah amah sawn in mipi pawl in sawm duhmi le thuhla update thei chinri a timi kha amah in rem a ti tawk in kha amah nih caan run hmangnak caan si ding. Pu Saw Pum kha upatnak thawng run lo sawm. Awle lungawi na sa Thawmte caan in rak pek sal lei lungawi na sa. Lai tong in ka run sim ding i Kawl tong hi tong lo nak rei i a hlau zikzik ringring i si. Tu kha hi tluk in rualpi pawl nih in rung bawm ti tuzan tla hi tampi sumpai kanmah Falam mi lo hnamdang kan ti ding maw hnamdang cia cu si cuang lo nan ti Kawl lakin siseh hmun dangdang in tampi in rak hlu in rak pek kanmah hi Falam nehnak dingah kanmah hi inntek kan si ti kha kan thei awk ringring ṭul. Tu ah pakhat khat kan neh lo ding ziang maw inntek ṭawnṭai ruang i a suak pang a si le cu ka, a, a, a ṭha lo ngaingai ding. Kan ṭang pei uh, kan zuam pei uh, kan suah pei uh ti kha ka run lo sawm duh hai. Tu tla kan ṭong ngam lo dingmi le kan sim ngam lo dingmi tampi ummi pin lam in siseh, CNO CNDF lam in an ral do thu sim fiang sim a rem an ti lomi tampi a um. Cu ruangah kan run rel lo ding. Zarhpi zan lam ah tampi in kan sut awk ding, kan rel ding, kan neh hnu ah tampi kan sut awk ding, kan rel ding. Falam kan neh zangzang lo a si le hnaihnok ngangai so khaw. Tu Tidim nih bawh ṭeuṭeu si Tidim do ding kan si Brotherhood in Chin Ngi Nawng in. Cu ruangah cu cumi hrang khal a tlai thluh vek a si sinain Pathian thu thu va si aw sela kan ṭang ṭul kan zuam ṭul cun nei a karlak ah nei ngai i suk ṭhuimi tete tla um ko CNC ti vek ti cun ziang tikah kan neh thei ding ti vek kan neh hnu ah teh ziang pawl saw kan timtuah ngangai maw ti vek cu vek kha ṭul lo tu fanga hi piat piat ta ta in kan do dingmi kha si mei kan neh ding i tundinnak kan thleng thei hlan sung cu harsa kan tuar ding a bu le pe le ngapi um le kan nung ding timi kha kan ruah ṭul si ko cumi kha ṭawhlang i sikdat si kan sikdat hrimhrim kha khi kan elawknak ah kan suah ding tik cu si lo midang bangin kan unau hrek khat khi nei ngan i thiam tuk hai khawh Ral kan do ne lo a si le palen B, palen C ti ralhrang thawn tla tuai leh ding kan rel tlang ding ti vek kha kan i kan hei mi si lo. Piat piat ta ta ṭul hlan ding, piat piat ta ta kan do ding, kan do mi kan thei, kan neh teng teng ding, kan neh hlan lo kan do ding, kan neh lo nak ding san tla um lo. Ziang ruangah ti le kan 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 zaten hi mipi Falam mipi khi zoh ning hmen u. Ralhrang lam ṭang i a ziangtin maw palen bi rak nei maw soft power rak ti pawl khi mimal te so kho ti tlak an si lo. An hlo thluh ding rei lo ah tu vek ah cu vek a si lo piat piat ta ta i kan do ding tik cu si. Cu ruangah kan thawh hram pei kan neih sun tu in sim rero tha in pek rero kan rualpi pawl dih ruan hnik u. Loan tla kan cawi ṭul, phunphun in tla kan tuah ṭul, kan neih thinglung tla kan zuar ding kan kan do ṭul. Tufang kan neh lo a si le cu ti ngeina um nawn lo. Tuzan tla hi CNO lam, CNDF lam upa pawl rak lut ding i rak sim ve ding tin tla kan tawlrel nain a ngaihnak um lo. Tu tlai vanzam a ra rero, hel rero, bom a thlak rero. Tu a ra rero lai tla um ti si. Tu rori hi maw? Cu vek dinhmun kan si. Cu ruangah a cumi hman kha tlansan loin thih le thih ti rori in an rak neih lungthin kan neih sunsun in an rak deng an rak phom kir ko in vanzam rori kir ko in phom so kho aw mitu te ka rel zo film yaih men kan si lo zatlang yaih men kan si lo kan nauhak lai i Rembu nih tiva kiang ah a phom kha cu kan hmu i a kha vek men si lo tu van kau tlang ah khi ka kan nau le nih an phom sau kho ka thi khal le kan phom sau kho ti raurin kan neihmi tete in an phom an deng an kap an dawi suak si cu tluk i an ṭang lai ah hin kan i sumpai tla cu Pathian nih in pek ding kan hawl thei si cu ruangah kan ṭang hai pei Tua nunnak pek kan ti nunnak pekmi kha nunnak kha ra thei nawn lo. Cumi an pek tlun ah tuan ne ko tuah kan taksa peng kan mit a caw kan hnar a bul kan ke a bul kan kut a bul phunphun in ra suak ding i tampi khami pawl khi ruat hnik u ka thi hman sela hlawk sawn nan si timi hman ra suak leh ding sa kho cumi pawl lakah kan i sumpai ziahso kan khon siang lo ding ziahso kan tuah lo ding khakha kan sim awk fiang a ṭul, kan thei awk fiang a ṭul, dothlengnak so ko kan tuah harsat tumpi si tutla yang si IC, ICNCC kan duingi mu kan mah kan farnu Falam i sin a si kha in run sim kha yang tluk kan tuar i yang ti um men ding tik cu kan si nawn lo. A ka za beng i yang tik an neh ding ti rak cuan ding le rak hngak ding men kan si lo. Inntek kan si. Laitlangpi a luat theinak ding ah hi Falam hi inn bawm i hmun tin in Makui dai in, Sakaing dai in, Tawngpang in hi lam tidim unau phunphun in in ra bawm. Kale ka bawi sin in ra bawm. A cumi kha inntek kan sinak kha inntek kan sinak hrimhrim kha ṭawan kan ci ṭul si. Runtho ramsung milian pawl tla kha um men hlau an ti kha tu kan tamaingpi ah a lang mei ning rei lo ah tundin salnak ah tampi hnaṭuan ning a run suak ding cumi tikah nanmah pawl si ṭuantu ding nanmah pawl cumi tikah phuhrung awknak tla um lo ten ka lian nan ka rak tel lem lo ti ve hrawng kha ngah lo ding cu ruangah cu kan ṭang cio pei kan pek awk cio pei. Cucu ka run lo sim duh. Kan mit hnar kim lo, kan mit caw ai yang ah ka rak thi law lo ti tiang man i thinlung um ding tiang tuar hi kan um zau sau kho. Nunnak liam le tampi um zau. Kan khua kan ram rori ah vankau rori ah lu pek awk in tong dang hmang rori a kawl a phun dangdang miphun dangdang an ra pek awk zau. Cumi lai ah dai tein kan um meimei ding a si lo. Kan pek awk hram pei, kan ti hram pei. A ziang khal lo le tuzan ahcun iang ka ti ding thusu tawkmi le thurel dingmi hi phun tampi um i sie federal democracy kan si ding maw ti hman kha ol nawn lo cu maw tu kha phunphun hi Sianram miopai nih Tayuk pawng si mon ti ding hilam nih naupai nih India pawng si mon ti ding phunphun tla ra thei independent kan si lo ding tla ti thei lo cun a ziang si phunphun nei ngan yi kha ra thei cumi ta ziang si kan tuah tul ziang si kan rak ready tul ti ve kha zarpi zan lam tla ti ne ta lama caan uma kan rel le ding i atu ah hi Falam kha kan mah ṭawan a si mei i lolo se ti Falam khi kan neh lo si le khai ralhrang pawl nih kha Falam mipi hrang thuin rel sak lala ding cu khami ding kha kan luat rori tul kanmah te thuneihnak hi tum bik chance kan nei ding tik cu si cu ruangah kan lu nge pawl nih nunnak pek in ziang vek kan tuar khal le poi lo tin an feh rero mi si kan bawm pei dungin kan ti thei tawk kan ti hai pei ti kha ka run lo sawm duh ziang mi ti hman kan fiang nawn lo Kawlram hi maw Min Aung Hlaing a feh ramdang ah a cu dawei sika dawei lam tla a zuar men ti hmun dangdang tla ziang a tuah kan thei nawn lo yui ko puai tla tuah thei lo ding mi pi kha online in cuzat me kan ngah a run ti leh ding cu vek kan do ne teng teng tul nei ngan ye ya ti cu a palewa ti vek te e e thon yang tin kan komok tul ziang tin kan dilok tul kan do le te a hmaan maw asi le ziang ruangah khami ah CNA pawl te an rak tel lo ti ve ti nei ngan ye ya kan rel le ding tu Min Aung Hlaing tla tla thau thau ding Asia ram ah khual a tlawng ngam nawn lo ti Philippine i president ti wan ji chuk sita a chu vek tla kha Asian ram ah a tlawng nak ah an kai men kha Asia ram ah tlawng a tlawng ngam nawn lo ding an kai mai ding ti vek maw cu ruangah Falam kan ṭheh ve ten Tidim do cun Laitlang kan ṭheh ding Kawlrampi kan nam ding kan neh lo nak ding san um lo neh lo nak ding san a um lo ti ka au ringring ngam nak hi mipi hi mipi ralkap lam ah kan ṭang ṭheh za ah 90 kan ṭang si cu ruangah a malte a miat duh men le a ziang maw rak si pawl kha kan neh lo nak ding thu hla um lo kan domi kan thei kan neh tengteng ding, kan neh hlan lo kan do ding kan timi kha kan keng ringring si ko. Cun a iang si tu kan Falam a fimawk tar cangan pawl khi ka rel cheu i do ṭheh hman sela iang tin kil khawi awk ding. A khai ralhrang in kil kha ṭul lo. Cumi kha si kan rel duhmi cu a pe le ngapi le buh le makphek kan ei ding. A ṭha vivo leh ding san hi vek san tikcu ah ziang kan ei ding ti rak phan rero lai ta cu a ral hualho mei ding si Pathian nin pe ding si Pathian kan lam ah ṭang kan neh tengteng ding run thaw hram u lo sawm hai si zarhpin i lam maw hi mikhual um lo deuh i kanmah lawng caan ah Falam pawl nei ngai i tla kan ngeih dan tla kan sut awk ciamco ding kan rel hai pei cu ti cuti zong in sisela tampi kan rung awi run thaw cio hram u law kan i ti theimi cu hinai thlacam sak le sumpai hei thawh kha a si ko ti kha ka run lo sawm duh thotho si lungawi.